Iawn. Wel, mae bleser cael eich croesawu chi gyd yma heno I Studio Pontio ar gyfer y tŵr fel opera. Dyna di testyn yn sgwrs ni gyda'r panel heno. Ond cyn mi gyflwyno'r panel, a dwi'n bod angen I gyflwyno nhw mewn cyfrif wrth gwrs, felly ni'n nabod nhw fi'n siŵr. Ond liciwn ni eich ysgoffa chi bod y digwyddiad yma'n cael ei ffrydio yn fyw ar y we yn y Gymraeg. And I will repeat that in English. This conversation this evening is going to be streamed live, or is being streamed live on the internet in Welsh. We do have simultaneous translation for those who require it in this session. Hands up if there is somebody here who hasn't received. Mae yna un I fyny fanna. Gyda modd cael teclyn I chi fanna. Byddwn ni'n rhoi cyfle I chi. We will be offering the audience an opportunity to ask some questions. Felly, byddwch yn barod na byddai'n troi eto chi yn y man. Byddai'n rhoi rhybydd I chi gyda'ch y poeni. We're just going to check that the equipment is in working order. Di pawb yn clywed, di pawb yn deall yr hyn dwi'n dweud. Mae'n dipyn fwy cwl mewn fan hyn heno, na'n gywi mas fyna. Falch yn wei. Di pawb yn hapus. Pawb yn hapus, i'r dim. Wel, croeso cynnes i'n panel ni. Croeso I Maureen a John, actorion gwreiddiol wrth gwrs y tŵr, sgrifennwyd y ddrama iconig gan fyny cael ei ar eu cyfer nhw'n ôl ar gyfer Steddfod Caerdydd yn 1978. Felly, da chi'n nabod y tŵr inside out, fel bys nhw'n gweud, ac mae'n mor braf cael eich cwmni chi yma heno. Croeso hefyd I Gwyneth Glyn a Beitrodyw Gwyneth wrth gwrs yn gyfansodwraig, yn sgriptwraig, yn gantores, yn berfformwraig, ac yn dod byddai ni dychmygu'r sgiliau yna gyd i'r bwrdd wrth sgwennu opera yn y tro gyntaf. Croeso hefyd Bito, cyfansoddwr, a hefyd yn uwchdarlithydd yn yr ysgol gerdd yma yn Prifysgol Bangor, ond yn braf iawn cael eich cwmni chi. Mae'n braf iawn cael y tŵr yma gyda ni yn Pontio. Mae'n dipyn o gwrlwm o gwmpas y cynhyrchiad yma fe'n llai dweud. Dwi'n teimlo bod yna gynnwrf, bod yna gyffrod I bod yn yr awyr, yn bod ni o'r diwedd, neu bod ni yn cael opera yn y Gymraeg ar yn llwyfannau ni, dy o ddim yn digwydd hanner digon aml. Fi'n mynd I troi at Maureen os gai yn y lle cyntaf. A gofyn chi, fel arfer nawr, pan byddai'r tŵr ar y llwyfan, byddech chi ddim fan hyn, byddech chi yn y cefnen yr rwlen paratoi a byddech chi'n llwyfan I berfformio. Ond heno, ydych chi'n mynd I fod yn fel fersiwn opera tŵr. Beth ydych chi'n obeithio am? Beth erbyn yr nhw? Sian, a hwnna'n gyffroes iawn. Dwi ddim yn yma sopra. Dwi'n teddol laddau mi rwan, a ni'n am di theatr, da ni enw fo heno. Ond, mi ddigwyddodd na beth I mi yna, ond fod y gwir, ond eisiau bod chi'n mynd mewn, be maen nhw'n diadal allan, wrth gwrs, pan da chi'n gwybod y geiriau, da chi'n neud hynny. Ond mi eisiau nofio fi fy hun, a hynny'n beth anodd iawn, pan da chi'n nabod, a fod I wedi cael gymaint o foddhad a cyffro o wneud y tŵr, oedd hi'n anodd iawn yn hofio. A hefyd hynny i'r opera, neu ddarn dyn nhw. Wel, dwi'n siŵr heno, byddai'n yn hosi'n llwyr am dyn nhw'n I ddau seddog I gem yma hyn. A dwi'n cael adroddiadau da iawn yn barod sydd yn seicolegol. Dwi'n meddwl bod ni'n isan ôl a mwynhau. Fantastic. Wel, Bito, os gael droi eto ti, mae'r siwrna yna wedi bod yn siwrna sydd wedi ymestyn dros nifer o flynyddoedd, wedi Maureen yn sôn am 2012, ond mae'r cychwyn, mae'r dechrau'r broses yn ymwneud yn pellach. Ynddi, yn wir, yn ôl I 2009, I ddweud y gwir, pan nes I gael gwobr greadigol gan y Cyngor Celfyddydau. Ac pwrpas yr wobr yna oedd jyst yn mynd ati I ymchwilio fewn I'r byd operatig a'r cyfosodiadau, yr operau sydd wedi cael ei cyfosodi dros y blynyddoedd. Ac
i fynd yn ôl, wrth gwrs, reit i'r dechrau o Monteverdi, ac wedyn astudio y clasuron, wrth gwrs, ar hyd y blynyddoedd, ond hefyd, wedi lygad a chlust ar y rhai fwyaf diweddar. Hector Para wedi'n cyfansodwr o Capital Lumia, jyst rhyw brynu sgôr o'n edrych ar yr opera a gweld beth oedd o'n neud yn yr 1920, a defnyddio synau electronig oedd o hefyd felly o fewn yr ensemble lleisio a'r opera. Ond beth oedd rhywun wedyn yn gwneud oedd gweld sut oedd y cyfrwng yn gweithio a beth oedd yn sut oeddwn ni wedyn yn mynd i roi hynny wedyn un opera i, felly wedyn dyna ni a 2009 oedd y dechrau, ac wedyn cysylltu gyda Theatr Cymru, Music Theatre Wales, ac wedyn dyna'r dechrau cydweithio wedyn rhwng Michael McCarthy a finne, ac wedyn wrth gwrs gofyn i Gwyneth Glyn os oes ei hawlydd wneud rhywbeth eto. Ac wedyn mae to lawr, wrth gwrs, cydweithio efo Theatr Genedlaethol Arwel yma heno, partneriaeth pwysig i gael y ddrama yma ar yn llwyfan ar ffurf opera felly. Ond pam y tŵr? Pam mynd i'r tŵr fel dy ddeunydd chicha? Wel, ar un lefel mae'n syml iawn. Dim ond 2 gymeriad sydd gennym ni, ac 1 ystafell, gwrs o'r ystafell yn newid mewn 3 cyfnod wahanol. Felly, mae hi reit syml o ran hynny. Mae'n atgoffa fi o Duke of Bluebeard's Castle gan Bartók. Felly, mae hon yn opera rhyw 60 munud yn rhywbeth. Ac 2 gymeriad yn ni. Mae'r berthynas rhwng y 2 gymeriad yn dod yn amlwg yn ystod yr opera. Dechrau'n reit. Rwy'n joli yn siŵr yn gorffen yn reit sinister yn ôl cymeriad yn eddig. Wedyn, dyna be gennau wrach mewn golwg felly. Os ein hawdd wedyn i fedru llwyfannu mewn gwahanol lefydd. Ac mae yna rhyw siwrne reid syth ac union yn yndoes. Mae pawb yn gwybod beth ydy'r siwrne yn mynd i fod. Felly, fedrwch chi ddim gwiro ddi wrth plot wrth y testyn. Felly, oedd hynny'n rhaid rhyw fath o ffocws ychwanegol dwi'n meddwl wrth i chyfansoddi. Dyna ni yn darllen ar ddechrau y ddrama wreiddiol, cyfansoddwyd music arbennig ar gyfer cynhyrchiad gan William Mathias, cyn athro wrth gwrs yn yr adran gerdd yn fan hyn. Oedd hwnna yn symboliad yn ni? Oedd hwnna rhyw fath o roi fath o sedd endid i chdi? Wel, mae'n y potensial fan hyn i hon fod yn ddehongliad cerddorol. Ti bod ti efo'r ddysgol? O'n i'n ymwybodol bod William Mathias wedi cyfansoddi gerddoriaeth ar gyfer y ddrama. Wrth gwrs mae Rhys William Mathias yn chwyd wahanol a dweud y llia. Felly, ac wrth gwrs, dwi'n meddwl wrach bod ni ar o'r cyfodiad o'n i yn rhywle. Swn i ddim yn gwybod sut bys efo yn swnio beth bynnag, felly ond rhaid i ddechrau'r arddull. Ond swn i ddim yn ymwybodol o'r cerddoriaeth wrth ddechrau sgwydio'r opera hyd. Ac mae hyn i beth da i ddigwydd, achos oedden ni'n eisiau dim byd i ryw dylanwadu a rai, achos oedden ni eisiau jyst rhywbeth o ffeindio'r arddull oedden ni'n dim ond yn gyffordd efo i mwyn cyfleu'r opera. Dwi'n gwybod yn amlwg ti, oeddech ti'n dod ar destun oedd yn agos iawn at galonau credigion yn fan Cymraeg. Sut dillad oedd hwnna? Oedd e'n teimlo bod ti'n yn gyfrifoldeb? Oedd o'n brawychus, ti'n bod, ac yn yr edd fi oedd rhedag milltir wrth gwrs, achos sut mae'n mynd ati drio wneud cyfiawnder a chlasu'r drama mor iconig ar tŵr mae pawb o'n eich eisiau fod yn gyfarwydd â hi. Ond wedi dweud hynny o fynd yn ôl at y drama, ges i'n atgoffa'n sydyn iawn o'i mawredd hi a'i chyfoeth hi, cymlethdod y cymeriadau, gyda ddech chi'n sôn bod ti'n syml ar rei lefela, ond
mewn ystyron arall, mae'n hynod gymlaeth. Ac bod gen ti'r llwybr linear yma, mae gen ti hefyd gylcha, mae'n cylchdroi a mae'n themau yn codi penna am yr ail ar trydydd tro ac yn blaen. Felly, mod i eisiau rhedeg milltir o'n i hefyd yn cael yn hynny tuag ati oherwydd bod ti mor wych. A fel cantores, faint o fynydyn y cantores oedd yn ymrafael ar hyd? Wel, dwi'n meddwl bod gen rhywun yn reddol glist, fel mae gen actor glist i'r hyn fedru di ynanu, lle. Ac o'n trio bod yn garedig efo gito a cantorion ran meddwl weithiau'n lafariaeth agorad ac yn y blaen. Ond dyna fy'n hyfryd ar Radio 4 mi oedd ar clywed y cantorion yn trafod i ymdriniaeth nhw a'r testyn a dweud mor gyffyrddus ydi canu yn ei haniaeth a hefyd bod y Gymraeg fel yr Eidaleg yn llawn o'r llafariad agorad yma a bod ti'n iaith gyffyrddus iawn i ganu i. Mae hwnna'n arwydd y cael, dwi'n meddwl, dyn ni rhai hwnna chi falle wedi clywed, dwi'n meddwl rhai'n siarad, ti'n iawn ar Radio 4, yr union eitem yna, wrth i boddau bod nhw'n gallu, o'r diwedd o'n iawn canu yn y Gymraeg ar lwyfan operati fel beth. Ie. Mae'n perthyn i ni, pan gael ni roed allan i'r byd, beth sgynnon ni ynddo. Peidio cymharu hynna na neb arall, ond sgynnon ni gynnu. Ac yn od iawn, oedden ni efo Elena Cawtos yn ei fod i wneud y tŵr y Saesneg am iaith, a dyna pam wnaethon ni reildro efo Eonica. Mae'n braf rwan bod ar y peidlan yn siarad wrach gan wneud ti yn mamiaeth. Mae'n wedi eraill bod yn mawr o beithio. Welson ni awdor ohoni fel 2 mlynedd yn ôl, bedair a munud hwnnw sylweddoli bod yn rhywbeth arbennig yn hynny. A dwi'n meddwl bydd hi llwyddiant rhyngwladol. Wir. Swn i'n wedi canu. Welish, be dwi'n ddeall, dwi ddim yn aficionado o opera. Ond i mi, o'n i'n teimlo pan i'n glywed eisiau o'n perthyn i mi. Dwi wedi gweld tair opera yn y mywyd, ond dwi'n ymwybodol bod fi'n mynd i opera. Ond nid byd mawr, symbylyd, ond mynd i opera, wahanol i mi'n un. Ond efo hwn, o'n i'n dweud, yna rhywbeth nesol, o fa hwn yn perthyn i mi. Wel, welson ni o'r lwyfan moel Do. yn Powys yn fyny. Ac o'n i goll yn llwyd, ni jyst yn gwrando a clywed a gwrando. Ac Bydd i'n dweud, bod yna gyda lleithfa hynny, wel, pan mae wahanol ar gyda'r lleithfa, ydych chi'n mynd i weld drama Gymraeg. Teddi, helo, sut ydych chi heno, be'n eithaf yn eithio? Ydych chi'n dod i'n nabod hwn, ond na bosib yna drawstoriad heno yma. Dwi'n bod yna'n Gaerdydd i fod hefyd. Ydych chi'n hwnna'n ddifyr hefyd. Mae'n rhywbeth rhaid iach am hynny, yn oes, na bod chi'n ystod dros nesaf i rywun, ydych chi ddim wedi ystod dros nesaf. Ie, pam ddim, falle, cael sgwrs. Mae yna'n ddigwydd yn ei fod yn genedl gerddorol dyna. A does na mwcrad i bod eich hwyl am Blodwyn. Ti'n pwyll yma heno? O, bwyll iaith yma. Gair ar gnawd wrth gwrs gan Opera Genedlaethol Cymru, ond ma'n bryn achos dyna pam, da ni'n gweld yn hyn yn trafod y hwnc yn dydran. A mor braf gweld yn yr adolygiadau hefyd y gair yn opera yn Welsh, mae hwnna yn bwynt sy'n cael ei hoelio ac yn rhywbeth sydd ag arwydd o cad iddi yn sicr. A dwi'n ymwybodol hefyd yn ddiweddarach eleni y bydd yna opera Gymraeg tu hwnt i'r un da ni'n glywed heno. Wythnos yng Nghymru fydd gan Gareth Glyn am yr Eri Topwood. Felly, os na genedigaeth tarffiwdiad yr opera Gymraeg i'w chi? Dwi'n gobeithio bod yn y gwir, achos mae'n gyfrwng mor gyfeithog gymaint o potensial ar efo. Ac mae'n gresynu bod cynlluad wedi troi at y cyfrwng. Beth oedd yn haro fi wrth gydweithio efo Theatr Genedlaethol ac efo Music Theatr Wales, oedd bod gymaint o bobl eraill yn ymwneud gyda'r cynhyrchiad. Nid yn unig, dwi'n meddwl, gyda'r
llwybretydd ar os oedd nhw sydd wedi gorffen y gwaith mwy o heb. Ond wedyn mae gennych chi cynnyrchydd, bydd yn goleuo, bydd yn cynllunio. Mae'n ei gymaint o bobl eraill wedyn yn gorfod cydweithio. Mae'r actorion, yr cantorion wrth gwrs yn gorfod dysgu'r holl beth yma bron i 110 o funudau ar y co a gorfod perfformio hynny wedyn ar y llwyfan heb ddim copi. Felly mae'n ei gymaint o waith ymarfer i ddod i'r stage yma wedyn i fedru rhoi cynnyrchiad o'r faint ydi o'r dwy iawn yn rhywbeth o. Mae rhywun yn ymwybodol bod y ddau gamwr ar y llwyfan yna am bron fwyaf. Mae hwnna'n dipyn o her, mae hwnna'n siŵr fod yn her allwch chi unieithu gyda ni. O, yndi. Ond mae fi wedi drenol yn cofio, ond dwi'n na canu wahanol. O, na, mae'n Rhaid ag gael ni lawr o'n. Na, os dwi'n... O, na, dwi'n nerfus wrth ddeud. Na, dwi'n siŵr sa unrhyw actor yn dweud bod canu morwan. Fedrwch chi synnu fi lle anghywir fel actor. Diolch yn ddiwedd y byd, ond nodi na. Rwy'n beth i wahanol mewn opera, da ni'n gorau wneud o bob nos fel actorion. Bob rhyw 2 noson ac actorion. Mae'n debyg bod ni gyd yn prima donas. Na, dwi'n wirioneddol yn dechrau ymlaen. Dwi'n iawn, dwi'n dechrau ymlaen am rhywbeth. Dwi'n disgwyl yn ydyn nhw. Oherwydd ddechrau cychwyn o'r pwnc yn naturiol. Ond yn fwy beth ar ôl clywed beth gwsyn ni yn Neuadd Powys. A dwi'n dechrau ymlaen, mae'n nadwy i glywed yna. Ac o'n i lawr yng Nghaerdydd os dweitha, ond sy'n ni ddim wedi gwneud o'r well rhywbeth ymlaen. Wel, a i ni rannu cyfrinach ydych chi, ni wedi cael benthyg John Owen yn mi heno. Pobl y cwm wedi bod yn hael iawn. Yn y ta'n gael gwmni. A dyn ni ddiolchgar iawn. Dwi yn droi ar gynnu chi fan nawr i ofyn os ydych chi gwestiwn neu ddau ar gyfer yn panel ni heno. Oed oed Mori neu John wrth gwrs i'r cyfansoddwyr a libretig, cyfansoddwyr o'r libretig. Yna gwestiwn yna. Fyfyrwyr yn eich plîs chi hefyd a fedrwch chi ofyn y cwestiwn yn Saesneg neu yn Gymraeg. What's this opera about? What? Fi'n clywed y cwestiwn, what is this opera about? Right, we're there. Wow, I'm checked. Lle fydrwn ni ddechrau? Mae hi am siwrna 2 berson, dyn a dynas. A maen nhw yn mynd trwy'r siwrna honno i cherdded ti hefo'i gilydd i fyny tŵr symbolaidd. Mae yna 3 llawr i'r tŵr yma, maen nhw'n mynd mewn i'r tŵr a maen nhw yn flodau dyddiau i hienctid ac yn llawn brwdfrydedd a chwilfrydedd ac egni ifanc. Maen nhw wedyn yn dringo'r tŵr i'r ail lawr, sef canol oed, lle mae yna ddadrithiad a siom ac yn y blaen stredigaethau mawr a gwrthdaro eitha dirdynol. A wedyn maen nhw yn esgyn eto i'r 3ydd llawr, sef henaint a'r hyn sydd tu hwnt i hynny. Ac yr hyn sy'n arbennig, da ni'n meddwl am y tŵr a'r siwrna i fyny, ond o hefyd i rywun yn meddwl yn llorwedd, os ar un dengid mewn ffordd. Maen nhw'n sownd yn y tŵr, maen nhw'n rhywbeth yn claustrophobic am eu perthynas nhw, a i'n ymwneud nhw efo'i gilydd. Felly, da chi'n buddsoddi llawer iawn yn y 2 gymeriad yma. Mae'r themau yn rheolysol gan bod ni'n debyg yn gallu ieithu efo'r cymeriadau o waith ar ba bynnag lawr yda ni lle ar y tŵr. Ydych chi'n licio ychwanegu o gwbl at hwnna, beth yw'r tŵr yn gyd fel? Mae bod wedi cynnhoi. Chi'n yna 40 mlynedd ers penithon ni gyd i'r mynydd nesa. Wel, mae dod yn onas ddim, mae gen i 1 droed beth bynnag ar y 3ydd llawr. A John a fi, dwi'n yn gwybod, os ydym yn gofyn y cwestiwn yma, yn meddwl na, o'n i'n meddwl na'r ail act o'r actor yn y tŵr, am bod na, oedd i reit erotic o. Ond erbyn hyn, mae John a fi, yn meddwl na drydydd a bob dim sy'n am yn ffwrdd. Da chi'n cael hyd yn touch o dementia yna. Wel, doedd y gair yna yn bod, neu oedd yn bod, ond doedd o'n
oedd o ddim mor amlwg am mae o rwan ydyn nhw, gwirio neu colli pwy. Ond yna ni enw eraill amdano, nid dementia. Mae gennych chi euthanasia, mae gennych chi bob dim i achu dyn rhag poen a rhag rhywbeth i fynd ar ffordd, esmwyth o'r ffordd i fanna, achos maen nhw'n gwybod. Dyn nhw'n gweld dim byd i fyny. Dyn maen nhw'n amach o'n nhw ar y gris o allu besu. Dwi'n meddwl hefyd bod o'n bwysig nad oes o'n enw i'r ddau. Mae merch yn yr agenta. Dyn dynes yn yr ail a henw'r Gymraeg yn y drydydd. Mae'n rhaid i ddweud, oedd ar yn un noson yn Theatr Gwynedd, oedd fy nain yn dyn ôl coedwig a Sir Tom Parry, eistedd drwy'n Saesneg, y tocynna braint o'n nhw wrth gwrs te i'r ddau. A weithiau byddwch chi ar llwyd, ydych chi'n gweld llgada rhywun. Ydych chi'n gweld, ydych chi'n gweld. A o'n i'n gwybod lle nain, a ti'n meddwl, a oedd llgada y ddau yn sgrinio. Wan, mae emosiwn yr un, dim ond beth i'ch gallu ymenyddol chi, a dyna dwi'n meddwl sy'n fawr am y tŵr, mae o gyd am emosiwn. Ti'n meddwl chi fod yn ddeallus, glyfar, academaidd, o gwbl. A di hwnna'n help ydych chi'n gwneud opera, bod ti'n hollol mewn ffordd, bod y hynna yna, ond bod ti'n perthyn i bawb. Roedd John yn dweud, dos gynnyn nhw enwa, ddim mae Gwenlyn, mae'n debyg di meddwl bod hwn, i fod i bawb. Oeddech chi'n diffran? Profiad wylaidd iawn i ni oedd sylweddoli gymaint mae'r gerddoriaeth yn gyfrannu ac yn lliwio'r emosiwn nhw, achos mae o wrth gwrs tu hwnt i eiriau. A dwi ddim yn un sy'n gwrando'n helaeth ar y math o gerddoriaeth mae gyda ni gyfansoddi. Ond mae'n dian pan dwi'n eistedd yn yr auditorium ac yn clywed y geiriau mae'n cael ei canu i'w gerddoriaeth, ond mae yn eich taro chi mewn llefydd anisgwyl iawn a hynod rymus. A mae hynny hefyd tu hwnt i ddeallusrwydd yn mynd. Ie. Achos mae'r gerddoriaeth yn cyfrannu un haen arall o emosiwn dydy. Bod fi wedi rhoi emosiwn mewn geiriau, achos ti'n dweud oedd ti'n darllen cern neu dram. Mae'n fod hwnna o'r gerddoriaeth hefyd. Beth am bod mewn ffilm dydy, mae lawer i ffilms yn cael ei sbwylio efo'r gerddoriaeth anghywir. A mae lawer o ffilm yn cael ei wneud edrych yn fendigedig o'r bod y gerddoriaeth. Bito, dwi'n clywed y panel ac yn wybodol iawn wrth gwrs bod ni'n sôn am emosiynau fan hyn. Mae nifer o dyfarnau di hyd yma yn hyn yr opera wedi bod yn ddarnau offerynnol. Ni yw ddim efallai ar cyd-destun, ddim bod fi'n gwybod yn emosiwn. Ond oedd dim geiriau yn ffordd i gloi y gyfod yna i ryw fath o emosiwn, a bynnag emosiwn dyn ni'n feddwl amdano fo. Ond ydy wedi peri chdi newid fel cyfansodwr, ta mynd â chdi gyfeiriad ni telenegol o bwyd i gilydd oherwydd galw? O'n i'n ymwybodol bod angen wrach cael y neges drosodd yn effeithiol iawn yn yr opera oherwydd bod i'n mor hir. Ac wrach bod fi wedi rhyw feddalwch i bach. Wrach hyd roed ar y rhaid lawr. Ond mae'n lot o gerddoriaeth anhonyddol yn yr opera hefyd, sydd eto yn cyfleu y tensiwn a'r dadrithiad o'r gwirth yn sôn amdano fo'n rhaid lawr. Ond beth sydd yn rhaid diddorol efo pan ydw i'n defnyddio chdi bach o ddefnyddio, mae'r cymeriadau yn teimlo'n reit saff, maen nhw'n reit hyderus, neu maen nhw'n gwybod yn iawn beth maen nhw'n neud. Wedyn mae gennych chi rhyw, swn i'n mynd dweud aria, ond mae yna rhyw foment lle mae'r dyn isio... A mae'r dyn yn teimlo'n saff yn yr act gynta, mae o'n canu rhyw fath o'r aria. Ac yn unan yn beth ar y diwedd yr act gynta, mae'n hwyanger, mae'n canu'r hwyanger sydd yn eich beidio yn gyrwio. Ond fe swn i ddim peidio rhoi hwyanger heb i bod i
fel lai lle mewn tynodiaeth, oherwydd da ni'n rhywnaid ydyn dwi wedi cael yn magu ar y math o gyfariad wedyn tonyddol sy'n ei ganu, ond anodd iawn i fi beidio. Mae yna rhyw, dwi'n fflyrtio gyda tynod. Cwrt yn oson. Oes yna gwestiwn arall? Oeddech chi'n sôn bod chi wedi clywed un opera 200 oedd yn para awr. Faint o gyfynder y ddarnau chi'n sylweddoli bod hon yn wedi gymryd mwy o amser na 2 awr oherwydd natur y gwaith gwreiddiol, wrth gwrs. Oeddech chi'n gorfod cyfyngu ar y pwysau fydd ar lais y ddau i gynnal am 2 awr, achos swn i'n tybio'n dramatig bod hwnna'n dipyn o her iddyn nhw heno ac ym mhob perfformiad arall. Oeddech chi'n ymwybodol o hynna wrth sgwennu? Pan nes i ddechrau cyfansoddi yr opera, oeddwn i'n meddwl na dim ond rhyw 6-7 munud, sef act gyntaf rhyw 20 munud, wel 20 munud yr un i bob un act. Dyna fysa'r pedal brydol a wedyn fysa chi yn gallu just rhedeg drwyddi wedyn heb stopio. Ond wrth gyfansoddi yr opera, nath i fod yn hollol amlwg i mi na oedd yn amhosib i wneud i yn ffordd byr o hynny. Achos fi oedd yr act gyntaf 15 munud, erbyn i fi gyfansoddi'r ail, yma ydych chi gweld yn Powys, oedd honno'n 45 neu rhywbeth. A wedyn nes i gyfansoddi'r trydydd wedyn ac oedd honno tua'r un achos mae'n cymryd chydig bach amser i farw. Felly nathon ni ar ôl i fi gyfansoddi yr sgôr fer ac cael y gweithio yma efo'r 2 act. Nes i ryw ail feddwl y syniad ac wedyn oedd rhaid felly i wneud yn reit hir a cael toriad yn rhywle ac nath ni penderfynu cael y toriad ar ôl yr ail act. Fanno oedd y lle amlyca i gael wedyn. Mae yna ryw, dwi wedi cwtogi ar yr opera ers hynny wedyn, felly wedyn mae yna ryw awr yn yr ail, sori, yr act gyntaf ail. Ryw doriad i gymryd wedyn, yna ryw 38-39 munud wedyn. Mi oeddwn i'n ymwybodol hefyd, mae'n mynd i fod yn andros o anodd i ganu hon. A mae'r cantoriaid yn ei job yn anhygoel ar y nos Sadwrn. Achos oedd y premier yn y nos Wener yn y Sherman, ac wedyn oedden nhw'n canu'r un opera wedyn ar y nos Sadwrn. Felly, gofyn chi'n copi chet rhywle hynny'n digwydd. Ond wedyn, dyna ni, dyna ydy'r bwys ddil. Eto ni ddim osgoi hynny. Da ni wedi torri y dramau hun i lawr mewn nifer o dramau mwyn trio cael ei mor byr a posibl. A dyna'r fersiwn sy'n gyda'r Pan ddeithon ni hi, reit iawn o'r car, tro gyntaf, ddeithon ni lythyr trwy'r post yn yr artist Lewis Gwyn, Brawdil Sam. A fel oedd i ffeindio cartŵn yn Punch. A bi oedd o 2 dymeriad bach lyn. A brisia hir, mynd i fyny o'r golwg. A'r caption yn dweud, I don't care what's up there, I'm not going. Rhaid o'n cario a gwion, gweld hwnna. Ie, nid i'r gweld berfa, son braf cael Gwenlyn yma. Gwaith Gwenlyn, opera de. Fysa'r Gwenlyn yn dweud am opera. Wel bach o'n llabat i gwneud opera. Dwi'n gofyn hynna i'r blaen a chi. Beth ydych chi feddwl fysa Gwenlyn yn feddwl o'r opera? Os oedd mynd o'n hyn yn ta. Achos, nath Saunders Lewis wedi gwneud hagair i'r tŵr. A o'n i'n digwydd bod yn Gaerdydd, ti'n yma, ac i mewn, i sydd o. Mae'r dyn mawr o Penarth yn mynd i sgwennu'r hagair i'r dyn bach o Llanbams. O, wrth gwrs, mae wedi sôn yn rhywbeth. Ond, dwi'n gwybod sy'n iawn sôn y dyn. Wel, y noson gyntaf yma, yn y theatr newydd,
i fod un o'r hogiau mewn. Dwi wedi gweld a les dy mewn dod i mewn yn ni. Dwi un o'r hogiau, dim i'w goleg. Mae yna 1,300 yn y gynulleidfa, hwnna ddigon. Dyn nhw'n dechrau enwi pobl. Gorffen yma. A mae Gwynlyn, oedd gynnon ni stafelloedd gwisgo gwahanol. Gwynlyn, mae Gwynlyn i mewn, beth iawn, ond bod dim, ond tisian, os yna neb i oed i dy gwni i tisian ar lwyfan, mae'n rhywbeth yn nabod i neb, os yw'n beth. Dyna Gwynlyn, diolch. Gwrando, dwi'n ista mi ddidodd o rola, a mi goelwi eisiau, wrth gwrs, os da chi eisiau goelio, os da chi'n hawdd. Dwi'n ista ar os wyt ti'n anghofio, ti dar flaen y llwyfan a deud rhywbeth fel tybad i air. Mi goda i yn yn set am i ddidau rhywbeth oedd pobl yn meddwl, o, un o'r mae od. Wedi cadw oed. Wel, dwi'n mynd o'r hynna, mae'n busrwy, mae rai gyd dweud. Ond oedd o'n ofnadwy yn nerfus. Dwi erioed wedi gweld Gwynlyn yn nerfus. Dyn raconteur. Dim ond paent o straeon oedd o'n dweud. Oedd chi'n clywed yr un stori ganwaith. Ond oedd ei ddyn o'r ddiwydd. Bach yn wahanol bod tro. Ond digon i dorri lastig lle da. Gwybod mynd i stretcho. A dyna be mae di wneud yn y tŵr, dwi'n meddwl. Da chi'n chwethu. Mae un peth yn y ddrama di, mae'r ddeialog yn rhythmic iawn. Nid i mae Saunders yn dweud, cerdd ydy na bardd yn smalio bod yn ddramodydd o'r BBC. Oeddet ti'n gweld bod hwnna o help i ti wrth sgwennu'r gerddoriaeth a i ti wrth sgwennu'r eto? Wel, mi oedd na rhythm naturiol iawn a llif, ac oedd na linella yn canu, ac oedd rhywun yn trio peidio cyffwrdd o'r hyn i gadael yn sefyll ar ei traed ei hunan, gadael ei gito i di waith. Ond o'na drana eraill yn amlwg i'r haid cwtogi ac oedden ni'n trio berwi pethau lawr i'w hesgyrn. Ond wrth gwrs hefyd mae gen ti'r gerddoriaeth naturiol yn yr iaith lafar oedd o'n defnyddio hefyd ar dafodiaeth. A mewn ryw ddrafft oedden ni wedi trio diweddaru pethau gyda ni, laptops a mobile phones, ond ddaru hynny'n gweithio achos oeddech chi'n colli glas fe gyn Gwynlyn wedyn. Ni'n nôl a mynd yn nes at yr gwreiddiol wedyn. Ydy'n wahanol efo opera, achos o Gwynlyn yn dramodydd actorion. Tydi pob dramodydd, i meddwl dramodydd, mae lot o, wel, amball i dramodydd yn pregethu. A ddim diolch yn rhoi lle i actor neu diwedd. Da chi'n gweld y fel, sa'n lle chi mynd neu, mae'n ormod o eiria neu mae'n rhywbeth yn ei don anodd i actor performio. Ond mae Gwynlyn awdur actorion, chi'n mynd yn dots yn y drama, dots lot o. Ond hwnna'n help bod o'n rhoi lle i chi roi stamp eich hun ar y pe. Oedd o'n help bod yna fodd rhoi stamp eich hun efo'n dots. Rili efo fi efo cyfnod sylwi, achos wel ni teimlo bod ar ambelliadau. Mae'n cymryd lot fwy o amser i ganu rhywbeth nag ydi o i adrodd rhywbeth. A dyna di'r broblem gyda ni efo opera. Mae opera'n cymryd tîm pawr. Os da chi yn edrych ar rhaid yn rhywbeth. I gymaru at gwneud drama neu rhyw awr, dwi'n siŵr. Os oes chi jyst yn ei adrodd. A dyna di'r broblem gyda ni. Angen cadw y syniad yma o'r llinellau sydyn yma sydd yn digwydd yn y drama yn wreiddiol. Ond mae eisiau angen trio cadw hynny wedyn yn gerddorol. Dwi'n gobeithio bod y gerddoriaeth yn gwneud hynny i raddau. Ond oedden ni yn llwyr yn ymwybodol bod angen wthio y drama neu wthio'r opera ymlaen bob amser. Neu fysa chi'n colli yr effaith, fysa chi'n colli'r syniad yma o'r ieuenctid yn yr act gyntaf. Achos mae hwnna yn llawer fwy diwiol, llawer fwy rhythmig nag ydy yr ail act sydd yn ddal act. A hwn mewn drama, mae peth pwerus ydy taith. Mewn drama, a mae o'n beth pwerus pan mae'n cael ei istal. Dwi'n gorfod ti gwaith, dwi'n hyddo wrthach chi fel la. Ond, fi dwi'n gwneud hynna yn drwch efo opera. Dwi'n chi'n rhaid i'w seibiau hi, ydych?
Maen nhw'n deud na cerddoriaeth ydy hyn sy'n digwydd rhwng aelodau. Ie, fatha'r actio chi. Ie, mewn ffordd. Ac o gyn i lawer iawn o dot yn y libretto, yn yr ystyr, o'n i'n gorfod gadael i'r gerddoriaeth wneud y gwaith emosiynol, felly. A weithiau anodd iawn oedd tynnu llinell o yna. Achos dydy o ddim fel cloddio mwyn ffeindio diamont. Mae deialog Gwenyn ei hun yn berffaith fel y Gymraeg, felly de. Ond dyna'r wers fwyaf i ni oedd i ddal yn ôl a gadael i'r gerddoriaeth wneud yr hymwylio'r gwaith lle'r nôl. Achos pryn oedd ni'n ymarfer i gyntaf, ymarfer yr ail ac, oedd Gwenyn, oedd ddim yn gwrs am ysgol. Oedd yn meddwl nôl i Gaerdydd, oedd ni'n ymarfer yr ail ac, ac oedd ni'n meddwl mae'n fath goff na. Mae eisiau mwy o sôn am y mab ma. Mae ffonio Mr Parry, mae'n ddeithio fo, a don, mae eisiau mwy. Iawn, Internal Mail, BBC, rhyw diwrnod i ddoth ar Twitter, na 5 tudalen yna. Mae fo, ddim yn y drama, bod yn iawn. Ond ar y nodyn yna, tybed bod y cantorion yn cyfrannu syniadau wrth bod nhw'n canu'r bach, oedd yn mwmentro, sy'n gweithio werth o hyn, neu bod yn cadw'n dywel ac yn dilyn sgwrs. Dwi'n falch yn cael dweud bod nhw wedi cadw'n dawel. Ydy o'n rhawn yn ydy, fe wedi ofyn i awdur, dwi'n licio leina gael, i dod troi eich chi, dwi'n licio'r B-flat. Dwi'n ei siarad. Mae gennym ni amser am un cwestiwn arall. Os na un cwestiwn arall? Dwi'n sôn, am y cyd-weithredu, opera, y gwahaniaeth opera a chan neu opera a theatr, wedi bod am bob peth yn unig. A wedi dynnu y geiriau a actio a canu oedd y set, y gwisgoedd, ac wrth gwrs y cyfarwyddo. Dwi'n ti ddim, dwi'n gwybod bod yna gydweithio wedi bod yn does, dwi'n ddim jyst yn rhoi y sgôr, dwi'n beth oedd ar ei canu nhw efo sy'n digwydd. Ddim felly math o weithio yna chi. Felly, beth oedd y broses ydy, mae rhaid i gyfarwyddo gael i ffordd. Yn does, beth yw'r ateb di sut y peth yn gweithio ar lwyfan, wel, yn datblygu efo symudiadau o ddim felly, a sut oedd y cyfarwyddo yn gofyn i bobl gan i gerddoriaeth di. Wel, ti'n gwybod yn iawn, mi o gennych chi fath o syniad o beth sydd yn mynd i ddigwydd yn ystod yr act, yn dramatig. Mi o'n gyfarwyddiadau oedd Gwynedd wedi ychwanegu dipyn ohonyn nhw. Felly mi oedd gennych chi fath o syniad o beth sydd yn digwydd. Ac dwi'n hollol yn llwyr werthfawrogol o'r gweithdai oedd yn mynd i gael wrth ddatblygu'r opera. So mi gawson ni Maureen a John wedi cyfeirio at y gweithdai yn Neuadd Powys, pryd oedd i 2014, oedd yn berfformio'r act 1 ac act 2 yn ei gilydd. Wedyn gathen ni berfformiad ar drydydd act yn Nghaerdydd 2015. Felly mi oedd genna i ryw fath o syniad o sut oedd y ddrama yn mynd i weithio. Wrth gwrs, crefft y Michael McCarthy wedyn ydi rhoi y symudiadau yna mewn. Ac mi ddoth o ata i mewn aml i le yn dweud, oes modd dwi'n dorri hwn yn llun, oes modd ychwanegu rhyw 6 bar yn yma. Mi nath hyn yn digwydd yn y trydydd ac. Ac wrth gwrs, oedd rwy'n gallu gweld oes mae angen. Yn aml iawn efo opera, mae angen i'r gerddoriaeth cael lle i anadlu yn y fel Michael McCarthy dweud. Ar ôl rhyw uchafbwynt o rhywbeth, a nodyn uchaf y soprano, ac yn dal y nodyn yna am hydoedd a crash wedyn o'r symbol i offer y peth i ffwrdd. Mae'n rhaid chi cael rhyw fath o amser wedyn i o peth dawelu i fynd ymlaen wedyn i arwain yn ara 10 wedyn i'r olygfa nesaf. Ac oedd hynny yn un o'r pethau oedd Michael McCarthy yn wrthio. Ac oedd rhywun yn dod yn fwy ymwybodol ac yn dod yn fwy crefftus o'i gyfansoddi fo wedyn wrth wylod o'r ochr mynd ymlaen. Mae hwnna sa drama sydd, ti'n bod, dwi'n meddwl bod awdur da. Mae Rebs Car yn dweud at eich wedi gerdd. A dwi'n meddwl bod o'n wir am sgwennu, a dwi'n siŵr bod o'n fath. Yn ti sgwennu, yn union bod ti wedi dweud bod. Dyna, di cyfarwyddol ni yn cael digon o glod weithiau. Mae actorion cael clod i gyd neu lladd cantorion. Dwi'n cael digon o glod. A
5 chwaith ddys ac yn yna. Ond mae fatha jigsaw tydi. Mae'n fath o drama mae'n debyg yn hynna beth. Ydy, David Lynn a Graham Lapus. A beth sy'n unigryw wrth gwrs am y cynhyrchiad yma, ydy'r bartneriaeth hefyd yn dweud rhwng Theatr Julius a Theatr Genedlaethol. Rhaid i gofio bod Michael McCarthy ddim yn siarad Cymraeg. Felly oedd bartneriaeth yna ar wel yma yn gwbl allweddol. Ac dwi'n meddwl mae dyna yn rhannol lle mae'r cyffro, weld ffasiwn wead o ddau barti gwahanol iawn i'w gilydd yn dod at ei gilydd ac yn dod â cynulleidfaoedd gwahanol at ei gilydd i fwynhau math gwahanol o brofiad i'r hyn yn wedi arfer efo fo. Dwi yn ofni bod ni yn agosau at y terfyn hynny, os da ni am mynd i weld yn a dwi yn cymryd yn rhaid i off o galon i am gynnig ffasiwn fewn welediad i ni i'r opera. Fi'n siŵr wnawn ni gyd yn dod yma heno hefo profiad cofiadwy a hefyd yr ymdeimlad yna bod opera yn y Gymraeg yma i aros.